si Ana, Opung ada di sini. Kebetulan tulang kemarin mau datang, cuma karena COVID, tubang dari Lubuk Pakam, Pak Ijak, nggak bisa datang, jadi kami diwakilkan di sini. Sama tulangmu yang dia ada di Taman Sari Hijau. Nah, pesan dari tulang itu orang sehat-sehat, baik-baik, dan kalaupun orang tulang dari Lubuk Pakam tidak datang, bersukacita lah, malas lasma rohamuna. Saat ini tambah kami di son itu kami membesa dau pasate. Tubuh mah halosi di dolo nipit tu batu. Kami tulangmu namang losi di batado anggo na masuk-masuk. Sa ni sulu sa di besar ni mata ni ari. Pasaton nami mak ulos holong ni gajang rambuon. Leleng mamu mangolu diiring-iring tuata ganuk hari. Tutu. Jadi mau lihat di Tuhan, mau lihat nang di kita saluna. Itu tutu tua bang boru nami purba nang songoni na boru. Ison udur dohami pungat turnip sekota Batam. Ima laupasahaton silas ni rohanami. Ima sokon ulus kita purabo hubahopu nami hubere nami. Jadi sayang dia manyan ulos tanggorabon bangulosi daging dohotot dinasida sayang dia ma keluarga bahagia asida saya tong saat saur madua lison nang tabani ulos tanggorabon adong lotong si ibon nami song si palas rohamuna sayang dia lam hula hujulan narion lemar lasi rohamuna ima nang majalo tar pasu ima pahopun nami si Yohana do si Johan. Jadi tung songon dia penon li pasaan namios songon ni lokon ni na dua tinitik mak natinopa golang-golang pangarahuna otik songon dia penon li pasaan nami punguat turnip sekota Batam tuhat tadi Batama nama bayi pasu-pasuna Tutu. mau lihat mak Di pasaan matikyon ala narong do sektor Batu Haji. Rodo kami sian penguata sektor Batu Haji secara khusus. Jadi di son si pasahaton nami lasma rohamuna di haroroni penguatan adong di sektor Batu Haji. Jadi itu hamuna dua po bere nami si Johado si Yana naking nungabe majalo pamasu-masun hamus ya bagas joron itu hatta peot hamuma akahatani nasian huriatan nakisya Katolik asaima buat kamu di tonga-tonga di bagasmu asagabe keluarga na bahagia hamu. Jadi di son adong do ulo si toro rabu na dibawa ni penguata na adong di sektor Batu Haji. Alani lasma daging muna lasma nang pertodio muna majalo ulo si toro rabon. Ase saha matutu solu saha matubo tubutian. Nung asa nakik kamu terpasu-pasu. Sesa matu panggabe sa tu parhorasan. Tutu. Di pasaan matikyon sa sektor Batu Haji. Mabuan ulus tanggorabu astanggo matutu peripeon ni berenami di son tujulan nyarion jaragabe rumah tangga sitiriwon nang songodi di yang buruk kudo na burukku asa donon mason hatan ya tua nama dok ador haduk pang ma tugu tugu lobu ador hati di tugu tugu ni horbo penggeng sor ma tua amang buruk kudo na burukku petu papu satu namaran ini satu namaran nono songodi manang tu berenami na dua di son olat tangi yang mana bui pasaton nami songon hatan na dua nama dok asadak kadiar yang mana pihak di tongonan badamu mana sora sirang to demu ma marsigam gomang asa giring-giring ma tu kosta-kosta di dodok di purbatua hatok mau mengiring-iring hatok mangopopa dongamu mai sor madua mai stap badua ta perlinggoman ni dekke nama mok amat tadi bataro nomor 2 luhun nama hamu di parorot soni mana bui pasatami walate tuhamuna lain nami do ibotonami di son rodo hami sian tonga-tonga ni punguan mabuan ulus nagajang ulus toro rabu patad daun holong nami ima tu bapu nami naung merbetur rumah tangga sok ni beto hamuna bapu nami ison rodo hami opung sian silai sabungan silalahi mabuan ulus ima holong nami tu hamuna alani dohon na dua bintang na rumuris obun suarop anak pe di hamuriris bor betul torop songoni mah hata na boy terpasat tami tu hamuna lae mola tu pe songoni tu hatta ma nama dongan hita botima Tutu. Tulang rorowat wah. Molodungan don di pasahat tamu hubungan ni holong muna.
tu beremo tu pahopo muna. Unang itor hudul hamu raja nami tu hudulam muna. Rodo hami pasang apo kamu. Sobat-sobat nami dohamu mapelas rohamuna. Molo petung. Songot dia na boy tarpatu wahami. Ay di do situ atu adang sudah pulung molo pedang sako gabe balia. Tak sudah molo pe si patu paon na dia. Di sialani. Lasma rohani badan song-song ni marang doh to di muna di nama jalo haroro nami laho pasang apok kamuna. Song ni ma suara yakan perkeling muna warga purba. Botima. Gawe jala horas, para musik nami, baik kamu lagu Sita Lasari. Ya, Sita Lasari. Iya, tangan di atas. Pak. bisa datang. Jadi ada di sini kirimannya. Biar sedikit gak apa-apa ya Nang. Berdoa sama Tuhan supaya sehat kita semua. Bisa kita berjumpa di dalam kesehatan ya Nang. Jadi para musik nami asal kirak kami ngasai pungna tolu saudula bek kamu.
Mau lihat tema dia mau mang pada nami. Langsung ni manang dia mau hula-hula nami salut na toro satu gijang sang gijang satu toro. Tung songon dia penaboy tarpatu pahami belas rohamuna. Asa si titi masih ko pagulang-ulang pangrahuna. Ulio ti so sa dia penaboy tarpatu pahami pasangapok kamu debatama manggohi pasu-pasuna. Marhidaw no pasatay mapartikya si puli hamuma. Ala nalas dorohan nami berbunga-bunga tangan nami di bek kamu. Saya dokon ni dok situ ma pinatikon hujur ma toping dapian mana kuliah malaka. Saya usi ma dapat persolian. Matutu. Para musik nami bedawang ma sitio i pada ngurus satan ni. Ya. Hasahatam ma hasahatam.